was op 'n maandagmôre wat sy vir my gebel het wat jy langs my sosiaal teen en vir my gesê dat daar 'n workshop en ek werk maar sy op die oomblik. Toe sit wat ek so onmiddellik gekom het na dat toe en tot vandag toe ek gespreek. Tydig het ek daar gekom en ek het ja gesê dat sy arts en kracht en kom ek haar kon kry ek as krale en drade en iets niet wat ik nog niet van gekend heb. En zo had ik, hij dacht het was stap geweest. Van de eerste dagen was ons 5 dagen op die training geweest. En van daaraf doet ons nu begin met onze orders, klein ordertjes hier en daar. En zo aan. Die meest interessante ding geweest was die opleiding geweest. En die iets niet, die creativiteit van dit. En zo, en dat was voor mij de meeste. Nee. Ja. Waarom is je nu bezig? Dus nu was ik bezig om het dolfijn te maken. Ons maakt dolfijnen, enige van die zeedieren, zulke dingen maken ons. En dan gaan ons nu nog proberen om andere dingen te maken, zoals juwelen en zulke goedjes. Onze producten, zover meeste is het al toeristen wat gekoopt het en die wie is die nature wat de order ook al gemaakt het, wat die jammen en passen hulle hier geweest het, doet hulle ook van ons goed gekoop, redelijk voor ons geondersteun.